Ang Daldo Pau, Pau Sen le Lia Man Lun Cingte, Cingphengte, pumkhat suahna kitenna ah hong pai mimal khat kim Topa in ah ama hehpihna thupha hong ngahsak henla, i hun khempeuh ah Topa thupha piakna, Topa ompihna, a kingahna, hun bawlna, pumkhat suahna, hun gelna Topa in hong hisak ngiat ta hen. I hun paizia ding, i kipat nadingin ah Siamah Cing Nu in ah hun apna thungetna hong neihsak ding a, tua khit tak ciangin ah Topa kammal kong sim ding a, tua khit ah i vekpi in ah dingto in Pasian a minthang hen ci-in ah Eden huan pek panin ah Adam a dingin amah bek om kilawmsa lo in ah Evi a bawlsak Topa nupa pumkhat a suaksak ama na bawlsa nate hangin ah lungdamna Pasian a minthang hen ci-in ah amah minphatna i nei ding a, tua sungin ah tuni kitenna sungah nupate pumkhat suahsak nang makaih ding ahi Reverend Dal Khan Lian in ah aman hun lakna hong neito suak ding a, tua ci bangin ah i hunte zangto ding hiang cih a masa in ah kigen nuam hang. Tu in ah Siamah Cing Nu in ah hun ap thungetna hong neihsak ding hi. Hun apna nei ni leh. Nungta vanglian Pasian Topa, tuni-in ah nang tungah lungdam kong ko uh hi. Hih lai munah Topa, nangman hun hoih manpha hong pia in ah, Pau Sen le Cingphengte Topa pumkhat suahna mopawi sungah Topa nangman ko teng khan ahih man nang tungah lungdam kong ko uh hi. Ko mihingte hong bawl Topa nangmah na hi a, mihingte nong bawl laitakin ah Topa, Adam amah bek om ding kilawm na sa kei a, a koppih dingin ah Topa, i uan Topa na bawl mah bangin ah, tu-in zong Pau Sen a dingin ah Topa, a koppih ding Cingpheng tawh Topa nangman hong kimusak in ah, kum tampi sung a kingaihnate uh Topa nangman hong kipsak bek hi lo in ah, tuni-in ah hih lai munah siangtho kitennate zong nei thei ding ka hih manun ah Topa nang tungah lungdam kong ko uh hi. Hih bangin ah mipite mai le nangma mai-ah, aw, pumkhat suahna siangtho kitenna hong neihnate tungtawn in ah, Topa nangma kiang pan hong pai thuphate le Topa nangma lampi innkuan Topa nangman hong hisak ngiat ta inlan, a tu a ta khang dongin ah Topa na thuphate, simzawh loh thuphate Topa nangman nong kipsakna zong Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Hih mopawi sungah Topa nangman kote mimal kim khempeuh nangman hong hopih in ah makaih inlan, Topa chairman sem dingte a kipan Pasian kammal tawh Topa hanthotna hong pia ding siapa a kipan Topa pahtawina la sa ding a tate mimal kim ahi zongin ah, hih lai munah hong pai na tate mimal kim Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta inlan, hun a patna a laizang a tawpna dong buaina nawngkainate om lo in ah, nangman na zia na tongtong makaih ngiat ta in ci-in ah, ka hun ka vai teng khempeuh nangma khut sungah Jesu min suangin apin thu kong ngen uh hi. Hun ap thungetna hong neihsak sianu tungah nakpi takin ah lungdam hang. Topa kammal Jeremiah a lian 29 a neu 6na simna hong nei ning. Zipih unla tanu tapa nei un. Na tapate ading mo la unla, na tanute uh mo kha un. Tua hileh amau in zong tanu tapa hong nei ding uh hi. Kiam kei unla pungzaw un. Topa kammal a om mah bangin ah, tunin i simkhiat hih Pasian kammal in ah, Pau Sen le Cingpheng a dingin ah Topan thupha hong hisak ta hen. I vekpi in ah dingto in Pasian a minthang hen ci-in ah lungdam takin ah, hih kitenna hong pan hong bawlsak i Topa tungah lungdamna in ah sakhawm ding hang a, tua sungin ah mote ahi zongin siapa ahi zongin ah munlakna hong nei ding uh hi. I vekpi in dingto in phatna la sakhawm ni. Pasian a minthang hen, na lianpi bawl hi. Leitungah it manin a ta hong pia hi. Selna dingin a hinna pai-a, mi khempeuh lutna ding hinna kong hon ta. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. suangin a Pa kiang va zuan un. A bawlsatna lianpi hangin phat ciat un. A si in hong lei zo. A si in hong lei zo. Tatna kicing khin. A umte adingin Pasian in ciam khin. Mimawh pen nangawn in Jesu a up leh a mawhna mai dingin a up khit phenteh. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un. A bawlsatna lianpi hangin phat ciat un. Na lianpi hong bawlsak in ei hong hilh a. Na lianpi hong bawlsak in ei hong hilh a. Tapa Jesu hangin i lungdam lua ta. Amah i muh ciangin nuam zaw lai ding hi. Sang zaw, siang zaw, lian zaw, lungdam zaw ding hi. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un. A bawlsatna lianpi hangin phat ciat un. Pumkhat suahna kitenna hong neihsak hong makaih ding Reverend Peter Dial Khan Lian siapa tungah hun teng apna a nei hi ni. Khai le guai, tuni-in ah Tangdal Do Pau le Lia Man Lun Cingte pumkhat suahna hun nuampi zang thei dingin ah Topa'n hun manpha hong pia ahih manin ah tuni hong paikhawm Pasian nasem sia siamahte a kip panin ah monu lam pan, mopa lam pan, nu le pa, u le naute, beh le phung, khua le tui, lawm le gual, sepna munah hi ta leh pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong tuni hong paikhawm a tate tungah Topa na hehpihna thupha hong kicingsak ta hen. Tuni kei hih lai munah hong makai ding ka hi a, tua khit tak ciangin ah ko hi a, monu hong tun ma-in ah themcik khat kimeihsetna nei pak ning maw taw. Tua khit tak ciangin ah monu na kiging khol hen la, hong kha dingte in ah biakinnpi sung hong lutpih nadingin ah den tak ciangin ah hun khat pia ding hi hang. Mo liah pa hi a, Pa Kim mate. Tua khit tak ciang mo liah nih Zonu, tua khit tak ciangin ah pak theh ding Kikim le Senboih hi in ah, zungbulh tawi lianpi Chairman Sia David, ko teng in ah tuni pumkhat suahna hong makaih ding suak ung a, Pa Pasian in ah tuni hih kitenna hun nuampi nuamtakin hong zawhpih ding cih i lunggulhna le i thungetna hi. Hong paikhawm a ta mimal khat kim i Topa Pasian in ah hehpihna thupha hong kicingsak in ah thupha hong pia ta hen. Khai le i tutkik ma in ah maw taw, in ah monu zong muak suak vet ni in ah, monu tuni mopa tawh hong ap dingte in ah biakinnpi sungah hong lutsak nadingin ah, hong lutpih nading un ah zahtakna lianpi tawh a cial hi ni ei. Tuni a pumkhat suah nadingin ah Tangdal Do Pau tungah kua in ah monu hong ap ding na hi uh hiam? Khut beng ni ei guai. Mopa dingin ah tuni a a tenpih ding, tuni a teel monu ding pen, ama i propose pen mah hiam cih hong vel hen la. Tuni a ka kamciampih ding pen mah hi ci-in ah confirm na om leh a maikhuh hong lemsak ding a napna hong nei ding hi. Mopa hun pia ni ei leh. Ama a takpi mah hiam cih hong en ding hi. Ama a takpi hi ding hi. Khut beng ziahziah ni ei guai. Nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam, khut beng ziahziah lai ni ei. Mote hi tan hong tun mah tan. Monu le mopa i lungdampihna in a tutna tan uh hong tun mah tan khut beng ziahziah ni ei mipite in. Mo hong apsak Pa Thang tungah nakpi tak lungdam. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Nakpi tak lungdam hang ei leh, mipite i vekpi in ah tu thei ta ding hi hang. In ah, monu le mopa na ding lai hen la maw ta. In ah, tuni ken pumkhat suahna hong zom suak ding ka hih manin ah, kingaih ding baih mahmah napi in, lawm kingaih ding, ki-it ding, a ngai thei lo, a it thei lo om lo napi in ah, ahi zongin ah zi ding pasal ding taktak in ah khensatna cih pen a tuampi khat ahih manin ah, tuni in ah lawmngaih tampite lakah, lawmngaih nu lawmngaih pa tampite lakah tuni in ah Khristiante ngeina tawh biakinn ah kiteng dingin ah khensatna hong nei. Public ci ding hi a mate. A pawlten in ah ko pen tuni kamciam ding uh ci-in ah pheisate hong hawmin, invitation-te hong pia in ah tuni Pasian mai le u le nau, beh le phung, nu le pate mai-ah, pawlpi mite mai le tecite mai-ah pumkhat suahna hong la dingin ah hong khensat a tate tungah tuni in ah nakpi tak lungdamna a ko masa hi hang. Tua khit tak ciangin ah tuni hong paikhawm mimal khat kim a diakdiakin ah monu lam pan ahi zong mopa lam pan i nu i pate om lo ahih manin nu dinmun ah la-in, pa dinmun ah la-in, innkuan sungah bangkawpi hai tawi tanu a munmun ah mun la-in ah hih ngeina, Khristiante ngeina tawh pumkhat suahna neih theih nadingin ah mapang khempeuhte tungah zong a masa in ah lungdamna ko nuam hi hang. Khaih leh Zomi Christian Assembly pawlpi in ah hih bangin ah biakinn ah pumkhat suahna i neih theih nadingin ah a masa in ah monu le mopa, numei le pasal kidong masa in ah nute pate tawh kihona na nei uh hiam? Minamte in ah ngeina neih manin ah Zo ngeina, maw taw, numei pasal lamte in ah numei hong it ing ci pong ziau maw, ahih kei leh a nu le a pate kiangah va ngen maw, va ngen lo, zuthawl va pia maw, va pia lo, thukimna la maw, la lo cihte pawlpi Khristian Lai Siangtho bulphuhte hi zongin ah i ngeina zong Pasian kammal tawh kituak, a kituakte a bulphuh i hih manin ah tuate kidong masa in ah, amau zong sawt mahmah ta, hun khat lai in ah inn lam pai ding in ah, inn lamah nu le pate kiang pumkhat suahna nopci takin ah khua le tui mah nei ding cih pen a lunggulhna uh hi napi in, ahi zongin ah Pasian zong lemsa zaw i diam thei khang in ah, Kawlgam hun siatnate hangin ah inn lam ciah thei nawn lo uh. Tua hi tak ciangin ah inn lamah nu le pate in ah mo kihelna, zuthawl piakna, mo kilakna, mo kipina cihte i Zo ngeinate tawh lungkimhuai penpen dingin ah na hi uh ahih manin ah, tunin nu le pate lam pan, beh le phungte lam panin ah amau vaipuak ciat man khin ta. Thupha in zong zui ding hi cih pen kei bang um ka hih manin ah, a diakdiakin ah tua bangin ah na dongkhol zel ung. In ah tuni kitenna i piak ding, pumkhat i suahsak ding monu le mopa pen nu le pate le u le naute thukimpihna tawh tuni a tawpna ah biakinn ah pumkhat suahna a neisak ding hi hang cih mate, tuni in ah a kipulak masa hi hang. Khai le ken pumkhat suahna hong zomsuak ding ka hih manin ah, monu le mopa in ah hih a mailamah them hong nehsak un la. Hong kimaingatsak un maw, a mai them nehsak un la. Mo i kiten sial in ah khat veivei a ngeina dan hong pai zel ding ahih manin mipite lam panin ah a den kei cih zong om mai thei mate. Ahi hang Khristiante in ordinance i cihte lakah tuiphumna, Jesu Khazih Gumpa le Topa i san khit tak ciangin ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tuisuah na phum un hong ci ahih manin piangthak khinte pen tuisuah kiphum in ah tuiphumna nei hang a, tua tuiphumsate in ah nekkhawm i Topa hong kamvai khak mah ban ne hang a, tua mah ban hih kitenna pumkhat suahna pen en a kilawm ding ahi hi zenzen loin Pasian in ah Eden huan sungah a bawlsa vanlehna, singkung lopa, tui sunga ganhing, leitunga a vak ganhing, vantunga a leng ganhingte a kem dingin ah bang tawh hong pansak hiam cih leh innkuan tawh hong panin ah nupa tawh hong pan ahih manin i Khristian upna sungah hih Christian marriage i cih pen ordinance khat mah in ah i ngaihsut ahih manin ah tuiphum tak ciangin ah cimtak huai lua ei. Tun ah tophum ni ei, sukphum ni ei kici tuan lo a maw taw. In ah kiphum lel hi. Tua ahih manin ah tunin ei a mipite a dingah cimtak huai kei phia ahi zongin tuni pumkhat suahna a neite a dingin khang khat a dingin ah khatvei khawng Topan thupha pia in ah teek kun guai kun dongin ah Topan a damsak khop leh khang khat a ding khatvei bek hong hi ding ahih manin ah, hih pen a cimtak huai hi zenzen loin i Pa mai-ah, a mi siangthote mah tecite mai-ah, thukimna, tuni a kipan lungsim kha pumpi kigawm in ah i Topa deihna om bangin ah na zi ding, na pasal ding hing ci-in ah kiciamna lamin ah mipite tawh nong laksak nading un ah tua hong thum masa ing. Khai le dotna kong dong masa ding a, mopa in ah nong dawn nadingin ah zahtakna lianpi tawh hong cial ing. Tangdal Do Pau aw, Lia Man Lun Cing pen Pasian mai le a mi siangthote mai-ah Khristian ngeina tawh pumkhat suak dingin ngaihsunin na khentat takpi mah ahi hiam? Hi mah hi, ci ahih manin ah tuni hong paikhawm mipite na khutbetna tawh hi mah hi cih i lungkimpihna, i thukimpihna kipsak khawm ding hi hang. Nakpitak lungdam, monu kong dong leuleu ding hi. Lia Man Lun Cing aw, Tangdal Do Pau pen Pasian mai le a mi siangthote mai-ah Khristian ngeina tawh pumkhat suak dingin ngaihsunin na khentat takpi mah ahi hiam? Hi mah hi. Hi mah hi, ci ahih manin ah lungdampihna kipsakna khutbeng ziahziah ni. Khai le i i dotnate hong dawng khin uh ahih manin ah na khut taklam tuak uh hong kilen unla, hong kimaingatin mate hong ki-en unla maw taw. Hi in ah amau kamciam tuahna hong nei ding uh hi. Kamciamna hong nei ding uh a, pasal in ah a zi ding tungah kamciamna nong neihsak nading, Pasian mai le mi siangthote le tecite mai-ah lungsim takpi tawh na zi ding na lawmnu maitang en in ah kamciamna nong piaksak nadingin ah zahtakna lianpi tawh hong cial ing. Keimah. Keimah. Tangdal Do Pau in. Tangdal Do Pau in. Nang Lia Man Lun Cing pen. Nang Lia Man Lun Cing pen. Ka zi takpi dingin. Ka zi takpi dingin. Kong tenpih hi. Kong tenpih hi. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Mailam ah. Mailam ah. Siat ni nop ni ah. Siat ni nop ni ah. Zawn ni hauh ni ah. Zawn ni hauh ni ah. Nat ni dam ni ah. Nat ni dam ni ah. Nangmah kong it tawntung ding a. Nangmah kong it tawntung ding a. Kong thupi sim ding hi. Kong thupi sim ding hi. Sihna in. Sihna in. Hong khen mateng. Hong khen mateng. Pasian deihna bangin. Pasian deihna bangin. Na pasal dingin. Na pasal dingin. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Pasal i kiciamna khutbengin lungdampih in ah kipsakna nei ni. Nakpi tak lungdam. Tu-in ah numei lam panin ah zong a pasal ding tungah lungsim takpi tawh Pasian mai le tecite mai, mipite mai-ah kamciamna nong neihsak nadingin ah zahtakna lianpi tawh hong cial ing. Keimah Lia Man Lun Cing in. Keimah Lia Man Lun Cing in. Nang Tangdal Do Pau pen. Nang Tangdal Do Pau pen. Ka pasal takpi dingin. Ka pasal takpi dingin. Kong tenpih hi. Kong tenpih hi. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Mailam ah. Mailam ah. Siat ni nop ni ah. Siat ni nop ni ah. Zawn ni hauh ni ah. Zawn ni hauh ni ah. Nat ni dam ni ah. Nat ni dam ni ah. Nangmah kong it tawntung ding a. Nangmah kong it tawntung ding a. Kong thupi sim ding hi. Kong thupi sim ding hi. Sihna in hong khen mateng. Sihna in hong khen mateng. Pasian deihna bangin. Pasian deihna bangin. Na zi dingin. Na zi dingin. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Khutbeng ziahziah in ah, numei in ah hong kiciamsakna zong a kipden nadingin ah, nakpi tak lungdampih hi hang. Topa Pasian in ah tua lungsim takpi tawh hong kiciam tuahna uh kammalte, tekkun nguaikun dong in ah lenkip zo in ah, hih kiciamnate hangin haksa le nuam, lamsuk lamto a nawkkhawm zo, khut kilen in ah a paikhawm zo den dingin ah, tuni-a nupa thak dingte Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le, tu-in ah kamciamna i man khit tak ciangin ah, muh theih teci maw taw, hi in ah zungbulh kibulhsakna hong hi ding a, hih zungbulh pen mong nei lo, a kual ahih mah bangin ah i pa hong itna, a tapa neihsun hong piakkhiatna, tuni-in ken nang hong it takpi mah ing ci-in ah lim tawh muh theih nadingin ah, kong itna pen mong nei lo, pa hong itna mah bangin ah tuni a kipanin ah hong it ding hing ci-in a kam kiciamnate uh a kipsak denna limlahna hi ding hi. In ah pasal in ah hong bulhsak masa ding hi. Nau aw. Nau aw. Nang tungah. Nang tungah. Kong kamciamna khempeuh. Kong kamciamna khempeuh. A kipdenna. A kipdenna. Limlahna in. Limlahna in. Hih zungbuh. Hih zungbuh. Kong bulhsak hi. Kong bulhsak hi. Khut beng ziahziah nei guai. U aw. U aw. Ken zong. Ken zong. Nang tungah. Nang tungah. Kong kamciamna khempeuh. Kong kamciamna khempeuh. A kipdenna. A kipdenna. Limlahna in. Limlahna in. Hih zungbuh. Hih zungbuh. Nang kong bulhsak hi. Nang kong bulhsak hi. Khut beng ziahziah nei guai. Mipite na khut beng ziahziah ni, nakpi takin a lungdam hi hang. Neihna lahna hi na, nang pen ki-at taktak hi ta teh. Na bil hong at khin ta hing. Kuamah tawh kisai thei nawn lo hi teh ci-in ah, a kamciamnate uh a kipdenna, limlahna. Tekkun nguaikun dongin i cih sese pen i vunte hong vuai-in i kumte hong tam phial le zong i kamciamte pen hih zungbulh in ah a kipsak denna limlahna ahih manin a diakdiak in ah, kham zang hi hang. Kham pen teek semsem ta le zong, lui semsem ta le zong, lui ci om thei lo in ah, mei sung bangah va koih lehang thaksuak semsem. Tua mah tawh kibangin i kamciamte pen i kumte hong tam semsem in, i pumpi taksa teek semsem ta leh i kamciam pen tekkun nguaikun dong a dinga i kiciamna ahih man ahihna limlahna hi. Topa'n a tate thupha hong piaksak ta hen. Khai le, thupha piakna, thungetsakna lamah paisuak pah ning maw taw. Hehpih takin ah, thupha hong piaksak thei ding Sia Amos ahi zong maw taw, inntek siate, Sia Thangtate, Sia Mah Cingnute a kipan, monu lam pan, mopa lam pan in ah, om theite hong dingto un la, ei teng in ah thupha piakna nei khawm ding hang a maw, a tawpna ken thupha piakna le pulakna kong nei ding a, tua khit tak ciangin ah no na tutna mun uh na zuan kik thei ding hi uh teh. Hehpih takin ah hong paito vo leh, Cingpheng lam pan ahi zongin, Pausen lam pan ahi zongin ah, nu le pate tang ding ahi zong mate, ei teng in ah amau hong khukdin in ah khut hong kilen hen la. Mipite in zong, maw taw, mipite in zong tuni in ah nupa thakte Khristian ngeina tawh kiteng ih mah bangin innkuan hong lam pan ah thupha hong piak ding i lunggulhna hi. Tua ahih manin na khutte hong zal phei un la, tuni in ah nupa thak ahi Pausen le Cingpheng thupha piakna nei khawm ding hang a, Topa'n neihsa lamsa kicingsak hen la, suan le khak, tu le ta thupha hong piaksak in ah, cimawh meigong takah daipamte a dingin, Khazih le a pawlpi a ding, i gam le i minam a dingin thupha hong suah nading un ah, i vekpi in ah thupha piakna nei khawm ngeingai ni leh. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam ung, nuam ung Topa na. O Topa Pasian, tuni in ah Pausen le Cingpheng pumkhat suah nadingin amaute sungah itna na guang a, khat le khat, o, ki-it theihna, kingaih theihna, kilainatna nong guansak a, a ki-it a kingai ciang bek hi lo in ah, tuni in ah Topa na biakinnpi sung na pulpit siangtho tungah nangma mai le u le nau, nu le pa, beh le phungte mai-ah, sia siamahte mai le mipite mai-ah, tecite mai-ah, o Topa, kam kiciam in ah, o Topa, tekkun nguaikun dongin lungsim khat, pum khat, nupa khat ahi dingin ah, Pa Pasian, khensatnate, nangma ngeina, Khristian ngeina tawh pumkhat suahna hun manpha ka zatna sung uah, tuni in Topa Pasian, nangman i nupa thak nihte thupha hong piaksak inla, na lam innkuan sungah nangman hong tenden in ah, o, numei ahi zong pasal zong thupha hong piaksak a, Pa Pasian, leitungah khang khat ka dam sung un ah na piak theih thupha, singlamteh tungah nong thalawhsak thupha, o, na liamma hangin damna, na zawngkalna hangin ah Topa hauhna nong piak khitna thuphate, hih khang khat sungah Topa, o, innkuan thak nupa thakte tungah Pa Pasian, lawhcin daupai gualzawhna thupha hong piaksak a, hih innkuan thakte a mu khempeuh in ah nangma hoihna a muhna innkuan hong hisak ta in. Nupa hoih nupa nuam suak ta hen. Innkuan hoih innkuan nuam suak ta hen. Beh le phung, u le nau le manawh lam, nungsang lam huai zo in, kem zo in, cimawh meigong takah daipam mi tampite hu in, panpih in, a huai zo dingin na tate thupha hong piaksak ta in. Suan le khak thupha hong piaksak in. Neih le lam thupha hong kicingsak ta in. A diakdiak in ah Topa, o, leitung khang khat ka dam sung un ah, o Topa, nupa lung kituak in, kikhantul in ah, tekkun nguaikun dongin lungsim khat, pumpi khat a Topa nungta khawm a, a nuam a haksa a nawk khawm zo na tate ahih nadingin ah a thak in ah thupha hong piaksak ta in. Ka neih uh Nazareth Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni in ah nu le pate ahi zongin ah hih lai mun ah om siasia mahte in ah lungsim kikhat in ka lungsimte uh gawmkhawm in ah innkuan hong lam, innkuan hong pankhia Pasian in tuni ah innkuan thak nong behlap na tate innkuan nupa thakte na hoihna tawh hong tuamsak in, na vangliatna tawh nong tuamsak ding utin Jesu min tawh thupha pia in thu kong ngetsak uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Pulakna kong nei ding hi. Keimah Reverend Dal Khan Lian in Tangdal Do Pau le Lia Man Lun Cing pen 2024 November kha ni 11 ni-in Zomi Christian Assembly pawlpi biakinnpi ah Pasian mai, a mi siangthote mai le tecite mai-ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh pumkhat kong suaksak hi. Pasian in a gawmsa mite kuamah in ah khen nawn kei ta hen. Amen. Khut beng ziazia ni ei guai. Tu in ah Pau Sen in ah a zi ding ama a hi ta ahih manin ah, pulak khin ta ahih manin ah, hehpih takin ah a itna hong lak in ah hong angpom hen la. Tua khit a ciah Cing Pheng in ah zong hong angpom hen la. Mipite i lungdampih zahzah in ah awng khawm in ah khut beng khawm ziahziah ding hi hang. La taihuaite khut beng khawm ziahziah ding. Amen, amen, amen. Topa nupa hoih, nupa nuam, innkuan hoih, innkuan nuam suaksak hen la, lei thupha van thupha tampi hong piaksak ta hen. Thungetsak siasia mahte, nute pate, tua nakpi tak lungdam hang ei leh. Khai leh monu le mopa na tu nai kei hen la. Tu na bel amau zong a van uh themkhat zang zaw deuh tan cin mate. A ut uh le zong hong kikawi thei ta maw taw. Kua ina na ding pak lai vo leh. Pau Sen le Cing Pheng pen a kiten sawm uh sawt lo mahmah ta. Gen, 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 gen. Nak sawm mahmah bangci sawm uh hiam cih leh inn lamah pai vingveng dingin a kiteng ding hi mawk ahi ve maw? Hi na. Ken zong ka ngaihsut ciang thupi sa mahmah ing maw? Ang den a i gen mah bangin ah Kawlgam vai hong lem lohna tawh amau hong lem thei mahmah lo ahih tak ciang tawpna, siate aw, pawlpite aw, hih tengah ka kiten mai kei uh leh hi thei lo ding ci mawk uh ahi te maw? Ina zong nakpi tak lungdampih hang mate. Ina nasia takin khat vei khut bengna pia lai dih ni. Ina zong kituak mahmah uh ina pre-wedding khawng hong zaih uh tak ciangah kei bang lamdang sa e. Tua dana ko lam pau leh tua dana a zei ding sa vet lo. La omte, la omte pen omdan khawng na siam lo kei mate. Hi na Pasian thupha pia ina kammal khat khawng dong kiau pak ni na maih na piaksak un la mate. Pau Sen dong masa ni na. No na kingaih theih nadingun mate. Ina Cing Pheng in hong pan masa ahi a, kei le Pau Sen nang pan masa na hi a le. Hong dong sin aw le, hong dong sin le tua. Keimah man pan masa maw? Hi lian ci a. Khauh pai veve mate. Lawmpa i lametna bang kei mate. Cing Pheng i pat hawng in tei ci le mate. Phone tungtawnin pan maw ahih kei leh online khawng pan maw ahih kei leh khualam dana va kimu ngiat mate, kicheng ngiat a va gen na hi a. Phone tawh maw, phone nambat ngen in a phone tawh hopih. Hi lian ci o. Phone nambat ngen in a phone nambat, a phone tawh hopih mate. Nong gen cil in a Cing Pheng in a hong dawnsak hen la mate. Na lawmpan hong gen cil in a bang kammal lian tawh hong gen masa hi a? Na phawk lai hi a? Bang tawh hong pan a? Aman pen maw, ka zi dingin hoih hong sa ing, hong ci suk pai. Piatta mahmah ei mate, thupi sa ing ei. Ei le va tel kingemngem, moh khawng kitaih phot, an sai khawng kipaipih phot mate. Lawmpan ka zi dingin hoih hong sa ing ci pah lian mate. Ta nang tua ka zi dingin hoih hong sa cih lianin bang dan an na feel a? Ken bel dawng kik ngam pah lo e maw. A yang ngaisim khinkhian mah. Ken i ka nu le ka pa hong dong photphot ning in tuate, kha khat kha nih ngak in ci tua aman hong ngak. Aw, hong ngak zo maw? Kha nih khawng hong ngak zo maw? Ka nute phone tawh ho in a, ka pate ho in a, hong thukimpih ing a ci dia ken. Aw, ai ve, nuntakna ngak in ci. Kum thum ngak in ci in tua ban kamsiatna tawh ka nu nong nusiat ciang kum thum khanto leuleu. Kum guk maw? Tua ban a i sinpih lohna hi Covid hang teng tawh kisinpih lo i ciang a kum 10 pai to. Kum 10 kilungset nei tuak mawk ve mate. Den cia la sa ding ten kum 10 kilungset sa le cun hoih in ci. Ina tua i leh nang tua ka nu teng dong phot ning na cih na nu ten ong phal maw ong phal lo? Ka nu ten ong phal. Nang i san, nang i deihna hi zong ci mate. Tua ciang nang gen kik maw, ahih kei leh amah ong gen ding ngak na hia? Aman hong pai tu dawin ang dong kik ka hiang. A lai sai. Thu hi ei mate. Pasal pawlkhat hi leh amah ang gen kik ding ngak, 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 ngak ding in a kum 10 zong ngak mai thei maw? Bang hiam cih leh na dong ning cih hi mawk ahih tak ciang a, a yang Pau Sen in a, a lawmnu gen ding ngak se lo in a pai tingteng in a mate. Nu le pa ten bang hong cia cih na dong hi tuak maw taw. Thupi ei Pau Sen hanciamna mate. Siam man zong hi lo, ngalngim man na ci dan a mate. Tua hi leh kum 10 sung in a maw taw, kum 10 hi ven maw na kingaih uh. Kum 10 sung in a na kibolok ngei uh hia? Kibolok ngei mah. Kuan bolok masa? Kiteng ni a nai le wa kibolok giapgiap te hi pha de wa dai maw. Phamawh lo. Tua teng mah nawk tua tuni a khensat hi veve le le tua te maw. Topa hong zawhpih ding hi. Tua hi leh na bolok sung bang kha khat maw, ahih kei leh bang tan bolok zo? Kha khat, kha nih hong hi. Kha nih hong khit tak ciang nang hong, nangmah man hong kik maw? Aman hong hong kik in hehpihna tawh cin. Aw. Hong pai e, ka kiangah hong pai ngiat in. A thum veina a kiangah pai ngiat nai ta maw te. Phone bek toi lo, va pai ngiat in a. Nong bolok pen hong hon kik in ci a va gen ngiat thupi sa ing maw te. Ei lam khua bawmta khong kizang in a, mate bawmta khong zang leng zong i sawl khempeuh zong mang lo thei tak maw. Ut nawn kei ngei khong cihsan mai thei. Pau Sen mah ngiat va pai maw taw. Hi na, Pau Sen in a, nang na lawmnu'n hong bolok ci lian koi bangin na feel a? Aman zong ngai veve sa mai ciang a. Hong hong leng hi ci bang upna nei. Tua hong bolok pen hong muhdah man hi kei na, hong it luat man hi cia la maw. Hong hon ngak, ngak hi dian mai maw. Nak thupi dei mate. Hi na. Aman zong na bolok kik hi lian leh tuni en mopawi bawl kha lo mai thei mate. Hi na, nupa kalah a khat zaw pen na ngak hi tiat a hoih lamah na mu thei den maw taw. A tawpna ama ding mu. Tua hi leh khat le nih hong kidong lai ni na. Hong bolok pahpah, hong bolok masa zaw ahih teh, tua ahih teh pasal hong dong ning in a. Na lawmnu nang tawh kum 10 na kingaih sung un a, ama zia hamsa na sak penpen khat hong gen sin aw le. Hamsa ka sak pen. A nuak hi hamsa ka sak. A nuak mahmah hamsa. Numeite nuak bel tun ciang a, a ngeina uh hi a ci zong om mate. Tua hi leh. Khat lian dong suak vet. Nang a nuak ciang koi dan a, a nuak kap nading a bang cih, bang tawh pan na hia? A nuak ciang koih hi diat lel maw, ahih kei leh ni nih ni thum hong koih phot maw, ahih kei leh a nuak phet a va khem kei pah maw? A nuak ciang kei khel nam le maw, sorry ci tawh, a mai hehdam ngak hi diat. Aw, thupi ei mate. Hi na, tua hi leh, thupi ei, lungdam. Ina monu dong ni na. Tua hi leh tun na u maw. Na u pen nang kum 10 na kingaih sung un, kum 10 na kilungset sung un a, hamsa na sak penpen bang ai tam ama i zia khat? Ama pen patau lo e maw, thu khensat ngam vet lo. A yang tun khensat mane. Na khat bobo ei zong e, patau bang ci ding a ngaihsun sun in a. Tua mah mah hamsa sa pen. Cing beng hampha mahmah hi mate. Ai phangphang lo pasal a nei hi mawk ai te maw. Thu pen khin khai kha tawpna. Cingpheng mah hi tawi. Ka zi ing hong deih beng aw ci phei ziau ai te maw. Tua zong khin khai khai nungak tampi tak tawh hong khin khai kha tawpna hong ci phei hi lian ding ai ve maw. Thupi ei mate. Tua hi leh na lawmpa i duh penpen an nong gen thei dia? Beli le an kam pen duh penpen a mah. Beli le an kam tam ngel in te mate. Malaysia hamsa kik vet thei ci dan mah tawh. Hei na tua hi leh Pau Sen in a na lawmnu i puan khala deih penpen nong gen thei diam? Amah khala deih pen a ua yang maw. Na se luai mah teh lawmte a ziau kitel mahmah kha vei khut beng na tawh na se takin a pia khawm ni. Nakpi tak lungdam. I kidotnate mah teh nong dawn setset man nakpi tak lungdam. Na tuta vo leh na kikawi lian un la mah tawh. Hei na. A nuahkhat i om le zong kitel siam ding. A khentat thei pakpak lo i om le zong kitel siam ding hi mai mah teh. Nupa ding a kithawi tai teh maw. Hei na. Khai leh ina ken ka hun hong mansak vet ning in maw, thugenna tomno hih ning tawh kitak ciangin a saithuhna ci vet ning mah teh. Hei na, letmat piakna tawh man vet ni na. Khai leh guai tuni na amau tung pana i zak kiau zong pen tomno zong i dot pak ziau mah teh. A nih ua hamsa i kisak mahmah khong om. Pawlkhatte zi ol mahmah, pawlkhatte zi manlang mahmah, pawlkhatte zing thangsang tho baih mahmah, pawlkhatte thuak mahmah kibang lo mah teh. Pawlkhatte a aw zol mahmah, i khankhiatna innkuan kibang lo ahih cianga. Pawlkhatte aw tol mahmah. Tua khit ciang i pianpih pawlkhatte lungduai mahmah, pawlkhatte pen heh baih mahmah. Ahi hang tua kibang vet lo nih pen Pasian hong gawm in ah, tun nih hi nawn lo, 1 plus 1 is equal to 1 mah ci in ah, leitung in bel 1 plus 1 equal to 2 hi in ah, i Lai Siangtho in khat le khat gawm pen khat mah hong ci pen Pasian ahih manin. Tua ahih manin ah tuni a i Lai Siangtho sim nop pen bang hiam cih leh Malakhi a lian 2 a neu 15na ah, Pasian in na zite uh tawh pum khat, lungsim khat ahi dingin hong bawl hi lo ahi hiam? Hih bangin a hong bawlna pen bang a deihna ahi hiam? Pasian mi taktak ahi ding tate i neih theih nading ahi hi. Tua ahih manin na khangno lai un na tenpih na zi uh tawh na thuciamna uh na palsat khak loh nadingun kidawm un. I simkhiat a kammal Topa'n tuni a nupa thakte ahi zongin ah, tuni a hih lai munah paikhawm ah mimal khat kim a dingin a thakin thupha hong piaksak ta hen. Khai leh i Lai Siangtho sungah pum khat lungsim khat, Malakhi sungah zong ci. Tua khit tak ciangin ah, Pasian a gawmsate kuaman khen kei ta hen. Pasian in nih yamah ci ding, Pasian i dan ah numei khat le pasal khat. Numei khat le numei khat nupa ci bang om lo. Pasal khat le pasal khat nupa ci bang om lo. Pasal khat le numei khat, khat, pum khat. Tua tawh Topa'n Eden huan sung panin ah pan. Mah tawh innkuan hong lam, tua innkuante tungah, nupate tungah a bawlsa van le nate ap. Lam khat pan gen leng a uk ding. Tuni a nupa thak hong suak dingte pen a nih uh a Topa piansak hih leitung a uk dinga Topa'n a koih hi. Eden huan bangin a ngaihsun hi leng mate. Leitung van le na le thu dangdang la dangdangte in amau pen nawngkaisak ding, ahih kei leh le uk ding hi lo, amau pen a uk dinga Pasian in ah a koih hi. Eden huan sungah Adam le Eve i muh tak ciangin ah Pasian i design pen amau i sep ding a lian penpen nam khat in ah kem ding, cing ding, uk ding cih hi mawk hi. Tua ahih manin ah innkuan Topa hong lam tak ciangin ah hong mawk lam hi loin, en i theih loh ah amau ta bangzah nei ding, tu le ta bangzah nei ding, inn le lo bangzah nei ding, koi lai munah teng ding, koi lai ah kikhantul ding, Kawlgam ah ciah kik ding maw, Aussie lam tung ding maw, USA lam tung ding maw, a vek sitset ah Pasian i theihkholhna sungah a vek ah omsa ahih manin, engineering te lungtang theihna sungah hih innpi a om mah bangin, hih lamah a keh zenzen le aw, a khum a tua teng keh hi cei cin computer sung pan check in a theih mah bangun, innkuan sungah bangci nuntak ding, bangci kalsuan ding, bangci nuntak khop ding cih pen na ma kha nai phawk ding in ah Pasian i lungtang sungah a omsa. Bang hang hiam cih leh hih innkuan thak pen ama i design ahih manin, designer pan ah a vek sitset ah a tel kum bangzah dam ding, kum bangzah amau nupa khawm ding cih a vek ah a telsa ahih manin ah, nambat khatna i tel dingin ah i designer pa pen Pasian ahih manin, ama sungah i innkuan vai khempeuh i ap ngam ding, i nupa vai khempeuh i ap ngam ding thupi hi. Ka lawmpa, thu khentat thei pakpak lo ahih leh, Topa hih thu a khentat pakpak lohna a hoih lamah hong zatsak inla, a khentat khit nak le a khial vet lo dingin thupha hong piaksak in. Halleluiah. Tua banga thu ngen a i ap theih ding thupi hi. Bang ama dan khat hi mawk hi ven. Tua mah banga ka lawmnu zong hong nuak kha zeuhzeuh ahih leh, aina, hong it luat manin amah ken masak kha lo thei, ahih kei leh amah na thupi sim lo kha thei, ka kamciamna kong thupi sim ding hi ci napi ing inah, khat veivei amah sang ken, hei, ka company khawng thupi na sa zaw thei. Sente na zite uh sa mawtaw puah zaw ci ahi ve hi, inn kawm nun maw. Mawtaw khawng maimai lo ci hong piak lai in bang ci hiam cih leh, no, no, koih liahluah lo ding, uihsak liahluah lo ding. Ko Senten a zite uh sa mawtaw a puah zaw hi eng ci ahi ve. I mawtaw sang, i zi sang i mawtaw i puah zawk ciang i zite a nuak pen khial lo, lam i khial loh nadingah a nuak pak hi ding ahi ve mate. Tua tak ciang Pau Zen in zong ka zi pen hong nuak thei pak ahih leh zong ama nuakna pen ken lam ka khial loh nadinga man nawn keng e cih ka kiphawk theih nadingin Topa a hun lianlianah na nuaksak in. I bial ding ahi ve maw? Pasian i apna le ka cihna hi. A kul lopi a nuak thethu le lah inn vai, inn ma lo ma kisem man lo ding. Ahi hang ei lawp tawm thu tawh pai ngawp ding inah, ei utna peuh lengmang leng lah innkuan vai lem lo ding ahih tak cianga, i ma i nawt theih loh nading khawnga i zite khawng hong nuak vat zong khat veve a hoihna mun zong om thei maw? A hang inah innkuan pen first. Ko pastor nasem, Pasian nasemte a dinga zong tentan hong kipiak sima pen mini Pasian pen nambat khat mate. Innkuan tua khit tak ciang Pasian sim loh nambat khat pen innkuan ci ahi ve. Nambat nihna pen ministry ci ahi ve. Aina, nidang inah kitelkhial pian inah Pasian khit tak ciang inah thupi penpen i sepna ministry. Tua khit tak ciang ministry khit tak ciang inah innkuan ci inah tentan kipiakhial kha hi ci inah kigen ahi ve. Tun pen bang hiam cih leh Pasian nambat khat hi. Pasian pen tehpih ding om lo limlim ahih tak ciang a nambat guang tak in amah pen a masa pen ding. Tua lo thudang la dangdangte lakah nambat khat a i koih ding pen innkuan hi ci. Tua ahih manin ah tuni inah, hiah Pau Sen ahi zong inah, Cingpheng inah, i ziate, i ngeinate kibang kei ta leh, pumkhat sakhat ahi dingin Pasian muhna, Pasian mai, mipite mai-ah kamciamna i neih pen i Lai Siangtho sungah na palsat khak loh nading kidawm un. Tomno sunga ding bek hi loin mate. Tua sanga, tua kum 10 a kilungset sung unah a zia uh a kitheih sang, zingah thai-ah hong kithei zaw lai ding ahi ve maw? I gial hong dawk zaw lai ding. Pawlkhat a taihuaite khawng zong hong om kiaukiau ding ahi ve. Tua pen ut in ut ta kei leng a om hi lel. Thupha hi maw, tua pen thupha hi, thupha i san theih ding. Pau Sen lawmte khawng kilang ding ahi ve. Eite khawng tawh nang a kilawm ta maw khawng ci mai thei. Tua mah bangah numei in zong hihte ka lawmte hi ei ci leh, aw, tuate na lawm maw, na sanggamte maw, om thei. Amah bang tun pangsak khuakhat tuak hi inah a zia uh tampi tak kitel kha ding mate. A yang khuakhat i yang maw guai, khualu khuataw, tua khit tak ciang innkuan khat nangawn kibang vet lo mate, i gamtat i luhek zia. Zomite diakdiak bang i ngeina nangawn kibang kei lai ei. Mo kipi dan, mo kilei dan nangawn kibang lo. Tua khit tak ciang numeite tungah a kithum kei mawk ahi ve maw? No bang ngeina nei na hi ua, bang zia nei na hi ua ci a mate, a kisin kei. Tua khit tak ciangin ah tuni a kipanin ah pumkhat sakhat, innkuan sung khat ah omkhawm ding. Hi a, Lai Siangtho sim mah bang pumkhat lungsim khat ci ta ahih manin ah, a taktak ah bel pumkhat lungsim khat lo lo kei ve. Ei hihna taktak ah maw? Ang Lai Siangtho in ah tua kibang lo teng mah, numei khat le pasal khat mah pen pumkhat ci. Tua mah bangah i lungsim, i pumpi pumkhat. Numei pen pasal a hi ta, pasal pen numei a hi ta. Mate, tua dingin ah, ei Lai Siangtho in hong hilh, hong gen ahih manin ah, tua ahih manin ah i zia i kitheih tak ciang lungkiat theihna hong om kha ding a, lungneu theihna hong om kha ding a, tua tak ciang i phawk dingin ah a kibang vet lo mah Pasian in ah hong gawm hi. Hong gawm pan, designer pan pen khial lo hi. Engineering ten bel nungin ah setapa ka inn kilam khat kikhial khat mu ding hi ve mate, a kilam letmat nga khong kiamsuk e. Kondu kilam mate, letmat nga khong kiasuk a, i tak ciang lau lo, video zaih ke. Nak sup taktakin cei mate, contract late la sum ding mate, manager, supervisor te sum ding, a vekpi a nasem teng sum ding cia kei bang na tuatsak kei inah. Mi ngaih tak cianga khial thei. A lamte maw? Gentehna inah a masala ai kei leh a bilat mi pen na tawmsak lua maw, a sik pen na tamsak lua maw, a gihzah ding val a gik lua kiten kha maw? A pang le a pang a gihna kibang lua hi lamin lek a, a nuai a foundation kiasuk maw hiam khat i ngel ding ahi ve maw? Mi ngaihtak ciak tuat thial thei. A hiangah nupa i cih pen hong designer pa pen lei le vanpi nangawn, aksi ni kha, kha aksite lampai kei a, vantung a aksi nangawn scientist ten bangzah pha, a phazah nangawn tuat thei nai lo. A hiang Pasian in ah a khut ah i dan a theihna vanpi a omsak dan a Late lat pan bang gen ahi ve. Vanpi zalziau a khut tawh, leitung zalziau, tua lakah aksite zalziau in ah, tua pen mun khat a om hi lo. Sun le zan a gamtang napi in ah khat le khat kituah kha vet lo, kitaih kha vet lo a, a control pa Pasian in ah ei nupa hong lamtakpi hi i cih leh, ei a dingah amah muanhuai hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah leitung engineering ten, mipil misiam scientist ten khelhna a i kiau khat nei kha ding a, hun khat lai-a scientist ten leitung bem hi ci. Hong pawltak a khangkik scientist ten leitung bem kei zawl ci-in ah, mate, kinialna tampi tak om maw taw. A tawptawpna leitung a bem mah hi ci-in ah kimu kik. Mi ngaihtak ciang a muh, i muh dan na man den lo thei, i ngaihsut dan na man den lo thei. Ahi hang tuni-in i kithapiak nop in ah, innkuan, nupa innkuan i cih pen bang hanga biakinn ah, pulpit siangtho tungah pumkhat hihna lak ding lunggulh mahmah sese hiam cih leh, hong lam pen Pasian ahih manin, leitung i dan tawh a kibang lo khat in aman hong lam ngiat ahih manin ah, hong lam pan ah ei zia kituak lote leltak aman lep haksa lo hi. Halleluiah. I zia kituak lohna bek focus den kei dingin, i beiphung kibat lohna bek focus den kei in, innkuan i khankhiatna kibat lohna bek focus den kei a, hong lampa i phawk khak kei a leh, hong lampa i et kei khak a leh, hih lamah lamkhial suak kha ding hi hang. A kibang lo i lam tel cih tak mah hong telsa. Joel Osteen in a thugenna khat ka thangah mahmah pen, amau a pawlpi um hi tam mahmah, mate, Lakewood khawng, nupa tua tampi tak, USA lamte bang pen bel tampi a kigenpih ahi ve maw, innkuan sung nuntakna pen. Hi in ah aman gen, a kibang vet lo. Nupa kici kei mah a kibang vet lo, Topa'n hong gawm ngeingai in ah, pawlpi biakinn khat sungah zong a kibang vet lo hong koih khawm ngeingai in ah, Pasian in tua pen vantung pan hong et tak ciang aman nuamsa hi ci ahi ve. I neu bang tawh genteh sem ciang, i neu lai khawng a tungman khawng tawh, bawng khawng lawi khawng bawl a, ei mahmah in i kitotsak tawm mate, amau kitawng thei zong hi lo napi in, bang dingah kitotsak ei ta? Ei a bawlten i lungkim nading e. Tua hi tak ciang sial khat bang paisak in a bawng khat tawh kisisak man e. Ei a bawlte i lungkim pong ahi ve. Pasian in a leitungah i zia a kibang lo nupa innkuan biakna pawlpi a tuamtuam hong khah zelzul kei in a, ei free choice ding hi a, ei deihtelna tek tawh gamtat theihna, kampau theihna hong pia in a, tua hong muh pen amah a lungkim mahmah hi ci ahi ve. Lam khat pan hi sa peuhmah ka hi ve kei bangin maw. I kibatna khawng kei ka lungduai te nang na lung a duai loh phamawh bek bulphuh den kei in Pasian en kha kei le hang. Mate, kei pen zeman lang ngiat nam ka hih teh nang zong hi satsat in ci a, pasal ahi kei zi in a lamen den kei leng, innkuan nop ding sangin kihawmthawhna bekbek in innkuan sung hong luah le zong khang khat bek dam ding hi ve hang. Khang khat bek dam ding ih manin, bukno khat sung zong nopna ngah kha lo ding. Luiging khat zong lungdamna ngah kha lo ding. Ta innpi sungah om napi in a, mate, phunna, tauna, thumna hong suak kha thei. Tua ahih man tuni in a, hong design pa in a, ei zia kibat loh leltak, mate, ei dan kibat loh leltak. Pawlkhatte bang sa ne, sa ne lo, voksa ne, voksa ne lo. Ngapik ne, ngapik ne lo, mate, Malaysia khawng pan bang. Kei bang ngapik ngen ngun mahmah in pawlkhat ten kih mai thei ding ahi ve. Gam nihna, gam thumna, hot tawh hong gengen ding nawn lo hong ci om e. Siate tektek. Sia kilawmsa nawn kei hong ci om in a. Kei mel, i khankhiatpih leltak bang ei, a kibang kei. Tua ei khankhiatpih khawng zumpih kul kei. Ci-in a gengen lel e maw. Hi in a, ka cihnopna in a, i dan a kibat loh tuate khawng a zong tampi a om ding mate. I hanawtna koih nop dan zong kibang lo. Khekhuan tawh lam i ngat nop dan zong kibang lo. I lupna khep nop dan zong kibang nawn lo. Maw taw. Nak a kibang lo nak tam lua ta. Sabuai koih nop dan bek nangawn kibang lo. Zani inn nuai a ka lawmnu tawh Sia Cin Nop an ka nekpih uh leh ka tut nopna uh sabuai nangawn kibang lo hi zen ni bia. Kei tut nopna mun pan a sainun hong tusak lo. Hihte tu kei un ci a hang la thei lo. A bang hanga ko ka sawmate nang deihna hong tusak mawk na hi a, a awng lo la hi lo. Ken ka deihna ka tel hi a cin. Dong kik dektak. Hih lamah hong tu phei zo un ci-in. Tua sungah ka lawmnu'n pangka lum luai tak ciah pangka nuai teel. Hua tengah tu leng a hoih zaw tam ci lai. Ci ahih ciah ngaihsutna thum minute 1 sung khawng om man ei maw. Hi inah. Kei le Sia Piang inah i lawmte khat hong pai ding om lai inah hih tengah tu leng kita pen ding cih ko i deihna pen mah khensat e maw. Ka cihnopna inah i meh duh nam kibang lo, i khala deih kibang lo, i ci al duh dan nangawn kibang lo. Al mahmah duam ci mah ci teitei. I meh ci al lua e, kua sawh a hiam? Na thei kha uh hia tua la? Simple mahmah napi in innkuan nuam i suah theih nading, nupa nuam i suah theih nading khawng tuate khawng a thupi na hi peuh e. I khuak bek a i theihna le laibu a simna bekin innkuan nuam hong lam zo lo inah, hih theih teng le i muh teng pen practical le discipline tawh i zop tak ciangah a tak hong suak pan. Tusun a lai ka sim khat pen kum 40 na valte hih thute pen tel mahmah ni teh cih khat om ahi ve. Tua tengah bang kiat za niam cih leh laibu tampipi zong kisam nawn kei teh ci, kum 40 a val khinte bang maw. Innkuan nopna ding, innkuan hoih nading cih khawng sim lo ding cihna bel hi kei maw. Laibu tampipi zong kisam lua hi nawn kei cin, a kisam penpen inah practical le discipline hi ci ahi ve. Thupi sa peuhmah na ci uh hia? Minu pa teng hong thei kei inah nang innkuan sungah na lak sawm le i lak sawm le amau pen amau dia Pasian a bawl. Halleluiah. Pau Sen le Cing Pheng pen Pau Sen le Cing Pheng dingah Topa bawl hi ngiat. Midang tawh kibang ngiat lo. I boss te tawh kibang thei lo ding, i pastor te tawh kibang thei lo ding. Amau a dingah a tuam ngiat a, Topa in design a tuam ngiat a, a neih ahih manin hong design pa kiangah i tel lo a om khempeuh pen pai lian ding, dong ding. Tua dingin nupa thakte Topa in thupha hong piaksak ta hen. Topa ka lamet sang ka lawmpa hong gilo lua mahmah ei, lungtom lua mahmah ei. Topa nang thei aw. Topa ka kiten lo kidan ding ka sak lopi ka zi. Sia Lian Mawi in interview a piak lah nui lahlah in nuak cih khong ka ngen nui zo mah hi ve ong mate. Tunung val lo mahmah tawh kibang tawh i cih phial le zong hong let that siate in la hong khansa pih nawn lo ding. Hih khawng a hong nuihpih ziahziah te in la hong theihpih nawn lo ding. Ei kia bek lupna tungah hi ta ding ahi ciang mate. Tongsel i khawng lum velval ta ding inah tua hun tak ciah Pasian bek mah nang tawh hong kinai ding ahi ve. Topa a thakin hong telsiamsak ta hen. Topa ken ka thuak zo kei i cih leh. Ken hih pen nupi tentan i neih lai-ah UK a om Doctor Gin Khan Khual le Doctor Man Note. A lawmpa lah PhD, a lawmnu lah PhD. Oxford University khong pan hi lai ci vo. Pilna bekin innkuan a lam loh zia amau zong tentan hong pia uh ve maw, nupite tentan a piakna. Siamah Man Note a gen ka thangah mahmah pen ka lawmpa tawh kam kisel, a tungnung ding kituh, a manzaw ding kituh, a zo lah om lo, thukhen om lo hi ven. Aina, nupa khong i kinei sel tak cianga hong thukhen ding om lopi. Malaysia khong diakdiak bang inn lam khong level i nu i pate khong zong khawl ta un hong ci mai kha ve. Hong ci ding lah om lo mate. Tua tak ciang man bang ci hiam ciah ko ka khawl thei lo ciang tua le khawl ta ding. Kuamah kimawhsak nawn lo ding. Pasian kiangah kitai ding ka kici uh ci ahi ve. Efficient zawh lo om peuhmah leh mate, kam tungnun ding kituh, a zo ding kituhna mun khong om peuhmah leh pen designer pa kiang pai ding hi. Habawlte in tulaitak hathuah kua teng om nai vua mate. Sik khong tawh thuah om ding ahi ve maw. Hih tengah thuah ahi leh Pannan Yaya thuah ahi leh Pannan Yaya pai ding ahi ve. Siri Peter Ling khong va pai het lo ding ahi ve. Tua mah bangah appointment naupaite a paina sa mah tua siavuante mah in check up bawl to ngekngek mate. Tua mah bangah ei zong designer pumkhat hong suaksak Pasian ahih manin hih innkuan lem lo hih lam sawi deuh ei i cih leh pen number khatna i phawk dingin i nu i pate zong hi masa lo hi. I sanggam u le naute zong hi masa lo hi. Bang hiam cih leh Pau Sen pen a pa tawh Pasian pumkhat ci lo hi. Cing Pheng pen na pa it mahmah na it teh, na nu it mahmah na it teh, Cing Pheng nang le na nu bel pumkhat ci lo ahi ve. Pasal in a nu a pa nusia in a lawmnu tawh pumkhat suak ding. I Lai Siangtho hi maw? A lamdangpi. Tua hi tak cianga hih pumkhat suahna pen Paul uh inah mi khempeuh in thupi takin a ngaihsun hen ci. Den inah Rick Warren i thugenna na ngai vat ka hi ve. Ka gen ding mang ka tha dah zo dektak. USA te i thu a man gen e. Khatvei kiteng, kikhen, senpi lo. Nihveina kiteng, senpi lo. Thumveina kiteng, senpi lo teitei. A pa sena, amah a tuat didekna na om mawk e. Khatvei a kiteng a kikhen pen 70% bang cita zen ahi ve. I pai nading USA gam a maw. Nih vei kiteng khin a senpi tuan lo pen 30% bang ci lai zen vaw. Mawk peuhmah. Tuni-in hih bulphuh a gen ahih manin innkuan hong design pen Pasian bek hi. Mangkangte, Mangvomte, Western-te, Europe-te, Asian-te etteh ding hi zenzen lo a, Christian marriage i cih Pasian kammal bulphuh a innkuan i lam tawntung ding tua tha kipia nuam hi hang. Tuni hong paikhawm mimal khat kim zong Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka tawp nadingin ei teng zong game i hih kawm ci se ni na mate. Kum 25 a kiteng khin zi le pasal tuni hih tai munah om kha i om le hehpih tang dingsak sin vua le kum 25. Malaysia ah om vet lo thei mai mate. Ko ka kiten zawh kum 25 pha tai a ci i om kha hiai tengah. Tua le a zi om lo hangin ah a kitua kiteng lai. A zi zong dam lai, pasal zong dam lai. Ka kiten zawh kum 25 hi khin tai a ci om le hehpih takin hong dingsak sin vua le a om lai, a dam laite maw. I om kha hia? Om lo lai mate. Tua le 20, kum 20 a khiam suk ni, kum 20 ciang i om kha hia? Kum 20. Om lo lai maw? Tua hi le ka kiten zawh uh kum 10 val ta a ci nupa hong kikhawm kha i om kha hia? Mopawi ah, Pau Sen le Cingpengte mopawi ah hong gel kha i om kha hia? Hong ding vo, hehpih tak hong ding vo, kum 10. Na nupa hong ding. Papaute, tua khit tak ciang a nung lamah zong ding khut kilam khat om vo, om lai hia? Ok. Nong na kiten zawh kum 10 val ta mate. Ka lai sai lungdampi lo khut nasia takin beng, na ding lai maw, na ding lai khut nasia takin beng ziazia, beng ziazia. A hangin a tuni mopawi ni innkuan lam ni ahih tak cianga inn lam khawng bang hi le kum 25 va kitengsa honpi khat hong pai ngel ding ahi ve maw? Hi na, nakpi tak lungdam Topa'n innkuan nupate kum tampi tek kun guai kun dongin kum 25 Jubilee, kum 50 Jubilee a bawlto suak zo dingin Topa tate thupha hong piaksak ta hen. I tate adingin tuate teci hi ei, khuak bek hi nawn lo teci. Topa tate thupha hong piaksak ta hen. Mark Twain a kici USA te lai-at siam mahmah pan bang gen hiam cih leh, nupa hihna ki-itna bangzah taka thuk hiam cih taktak pen kum 25 i kiten khit ciang kitel pan hi ci ahi ve. Tuni ei kipanpan ding. Tua hi tak ciang kha khat kha nih sungah thei khin dinga na ngaihsut i lungkia kha ding mate. Kum 25 a kiteng khinte bekin ah nupa ki-itna bangzah takin thuk hiam cih pen kitel panpan hi cih pen ama i kankhiatna, lai-at siampa kankhiatna maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah, ei teng lakah zong kum 10 val kiteng nupa kop nih bang khaici hi mawk hi. Halleluiah. Topa'n tuni-a nupa thakte adingin thupha hisak ngiat ta hen. Nakpi tak lungdampi hi hang. Amaute zong mopawi a pai kik uh tak ciang tua bang kigen phial leh kum 50 kiteng khinte hong ding un a cih bang tak cianga Pau Sen le Cingpheng bang ding nong ding. Halleluiah. A tua tate bang uh a kim a om ziahziah dingin ah mate, hih pen Topa'n thupha hong piak pumkhat suahna, nupa suahna hi. Khai leh, ka hun hong sau dektakin ah tua zah ci-in ah monu le mopa kiangah sau lua ngen kei ning ei ka ci hi-in ah, lametsa hong sau kik dektakin ah mate, hong telsiam un. Lai Siangtho mun nih hong sim lai ning ei. Tua tawh mansak ni ei. Johan a lian 15 neu 12. Note tungah ka hong piak thu in, note ka hong it zahin note khat le khat na ki-it un. Jesu in ah hong it ahih man singlamteh tawh a nuntakna hong pia. Tua hong piak itna tel ding, tua itna tawh khat le khat ki-it dingah hong deih. Tua khit tak ciangin ah Jeremiah a lian 31 a neu 3bna ah, gamlapi pek panin Topa ka kilang hi. Keimah in nang kong it tawntung a, tua ahih manin nang tungah kong thuman tawntung ding hi. Pasian in ah Israel mite tungah bangzah tan phengphe ta leh kong it tawntung hi ci a man a kam khah den e. Hong it tawntung ka hih tak ciang kei pen thuman ding ci. Dena i Lai Siangtho Malakhi a lian 2 a neu 15na sungah Pasian na zite uh tawh pum khat, lungsim khat ahi dingin hong bawl hi lo ahi hiam? Hih bangin hong bawlna pen bang a deihna ahi hiam? Pasian mi taktak ahi ding. Ahi na, boss ding ahi masa hi lo. Billionaire ding hi masa hi lo. Millionaire ahi ding hi masa hi lo. Pasian mi taktak ahi ding ta. Topa in minthanna ngah ta hen. I neih theih nading ahi hi. Tua ahih man na khangno lai un na tenpih na zi, na pasal tawh na thuciamna uh na palsat khak loh nadingun kidawm un. Kidawm pah lian ding. Etteh dingte etteh ding, etteh lo dingte etteh vet lo ding. Hi mawk ai ve, kidawm ding cih ciang maw. Dena kong cih dana, leitungah i admire mahmah, i idol ci phial ding hi a. Sum le pai a ukten, a haute amau enpi pah lian e. Minthan a utten, bawlung uk mahmahten si Ronaldo, Messi ci pah lian mate. A innkuan sung etteh huai lo nak tam lua mate. Leitung lam pan lasiam, la ukten lasiam mahmah ci-in Pasian zah phial a koih thei. Ahi hang a innkuan nuntakna na ettehtakna cing khol lo thei. Tunin i etpite enpi kei ni a ci keng ahi zongin ah, ei a dingin i thuciamna i kipsak suak zawh nadingin ah kidawm un ci ngiat maw. I kidop ding. Tua kivaikhak nuam hang. Tun nupa thakte Topa Pasian tekkun nguaikun dongin thupha hong piaksak hen la, mite in ama hoihna a muhna innkuan hoih innkuan nuam suaksak ta hen. Nakpi tak lungdam hang hi leh, letmat thuna cisak cinin ah tua sungin ah la hong saksak ding, kitenna, thupha piak, thupha paihna la maw. Lalpute unau hi mah mate. Lalpute unau neihsak hen la maw taw. Hi na, Lalpu hong pai pau le khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Ka sun lai gu bang zen cia, ka mailam kalsuan cia ding, nang kong mu ciang ken mu ing. bang nong tel, sian bang lam bang pak kawm ni, khut kilen ma ciang suan ni, a tawntung ka lunggulh le ka thumna ka nang na hi. Nang tawh hong khawm den ding, na khut kong len den ding, ka lunggulh lian bel hi, ka sum mang zal mang na hi, nang a ding hampha ing, Topa tung lungdam ing, ka ngaih pen nang na hi, a tawntung na siang nuam a, khawl nuam den hi. Nang tawh hong khawm den ding, na khut kong len den ding, ka lunggulh lian bel hi, ka sum mang zal bang na hi, nang tawh hong khawm den ding, na khut kong len den ding, ka lunggulh lian bel hi, ka sum mang zal bang na hi, nang tawh hong khawm den ding, Topa tung lungdam ing, ka ngaih pen nang na hi, a tawntung na siang nuam a, khawl nuam den hi. Khawl den hi. Tuni a monu le mopa hi U Pau Sen le Nu Nun Pheng tungah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lalpute unau, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thupha paihna phatna la, nupa thakte a dingin Topa'n thupha hong suaksak ding hi. Khai le letmat piakna ken kong nei ding a, tua khit tak ciangin ah, Pau Sen in a tawm, lungdam kohna i zong maw. Ina, na boss te zong pai mate, boss te na lungdam kohna neih nop le aman thu gen pak hen la. Tua khit tak ciangin ah, i hun dangte mate, Sia David kiangah ap suak ni. Pau Sen, hun pia ni leh, a lawmnu'n dinpih leh maw, a zi'n dinpih hen o. Lungdam hi. Tuni in ah, keute ngaihsutna sangin ah Pasian in a hoih zaw, hun pha ngahsak in ah, kim le pam ah zong buaina haksatna tampi tak om hi mah ta se leh maw. Hih lai-ah kote lungdampih a mimal hizah kong muh pen nakpi takin ah ka lungdam in ah, tak ciangin ah ka lungdamna zah in ah soi sei lo ka hih manin ah tuate zong hong theihsiam a maw, mimal kim in hong theihsiam ung cih mah zong thum ing. Tak ciangin ah, Pasian thupha tawh hih cianga zi nei thei ing dinmun maw, ka tun theih nangin ah ka nu le ka pa tung ahi zongin ah, ka no tungah kipan hong panta in ah, bekdom lo in ah ka melseih u le nau, ka ni ka ngang, ka pi ka pute tungah zong nakpi tak ka lungdam a, tak ciang, hih lai-ah ka lawmnu i a nu le pate tungah zong maw nakpi takin lungdamna thu pulak ing. Kei zong in ah phal taka hong piak uh maw. Tua zong ciangin ah beh a phungte tungah zong nakpi takin ka lungdam. Tak ciangin ah hih lai munah, Malaysia pen nasepna ngam hi in ah, off day ngang haksa mahmah napi in, sum kikat liang ahi zongin ah, keute mawhpawi dan hong pai nang un ah ngen ngiat in, bekdom lo in ah, lam paina zong sum le pai lo tawh kitung lo hi in ah, sum le pai tampi tak ve in ah, hih bangin hong pai uh ah, mimal hizah kong muh pen nakpi takin ah ka lungdam. Tak ciangin ah hi dah, hih bangin ah kiten theih nangin ah thupha pia kitengsak siapa tung ahi zong maw, teng panin ah seppih siate, sia siamahte tung ahi zong, tak ciangin ah Sia Thang Bawi ahi zongin ah nakpi takin ah lungdamna thu pulak ing. Ciangin ah ZCA pawlpi mite tungah zong hih bangin ah biakinn zangsak bek dom lo, setvante a kipan an huan nang na a kitangsamna te sempo zangsak ahi manin ah mi pawlpi mi kim tungah zong nakpi takin ah lungdam thu pulak ing. Tak ciangin ah a kitangsam bangin ah nasep a sephuai nasep sempo zong sepsak ka tanute ahi zong maw, tuni a zani a kipan tuni dong ciang na sepsak in ah a hong buaipih mahmah tanute tungah zong ka lungdam. Tak ciang ka boss te mah zong nakpi takin ka lungdam maw, amau nakpi takin ka lungdam maw, amau pen buai thei mahmah in ah, ahi zongin kote mawhpuak zam pai in amaute tungah i ukcilik khat maw ka siam loh hangin ah lungdam kong nuam ing ei. Saya Ingin, mengucapkan terima kasih kepada bos, dancer, chef dengan miss, mam. Kita ulang. Karena menghadiri majelis perkawinan kami hari ini. Nakpi takin ka lungdam maw. Terima kasih banyak-banyak. Ciangin ah ka lawmte uh, Kawlte maw. ဒီနေ့ ငါတို့ မင်္ဂလာဆောင် ပွဲကို တက်ရောက် အားပေးတဲ့ အတွက် အထူး ကျေးဇူး တင်ရှိကြောင်း ပြောကြားလိုပါတယ်နော်။ Nakpi takin ka lungdam. Nakpi takin ka lungdam. Ya, a kitangsam omte ya ka pu sangin zong so yan lan maw. Ciangin ah tuni tui mah zong ya Pa Kimte bu na wa zong hong sik in ah tuate mah zong ka lungdam a. Hih mopawi ing tawh kisai US ahi zong tak ciangin ah mun tuatuam pan maw, India pan ahi zongin ah Singapore pan cih bangin ah huhna tampi tak hong pia in ah inn mah zong numante ahi zongin ah ka pusangte mah zong zangsak cih bang dan in ah ka muk ka kam in ka cin zawh loh lungdamna tampi tak om ahih manin ah na sup na ta, na bai na te sem pawh uh Topa'n thupha tampi tak tawh suk ta hen. Nakpi takin ka lungdam hi. I lungdampihna in khut nasia takin a beng khawm ziahziah lai ni ei. Lungdam a ngei leh na tu kik vo leh. Nupa thakte, tun bel lawmnu lawmpa hi nawn loin ka zi, ka pasal hi ta maw taw. Hi na Pau Sente, Cing Phengte, Pau Sen in ah, Jacob banga amah a kum kikhin kisot to saksak in kum 10 bang tak ciangah tun ama taktak hi ta, na lungbel nuam mahmah ta inteh maw. Lungnop dan bang gensak dih leh a gen dan ding bang thei phial lo mai ding ahi ve. Kum 10 sungah bilhcip hi na, tuate sungah tuni in Topa in ah nupa hong suaksak in ah kitennate nuamtakin ah hong zawhpih to ta ahih manin i biak Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni in ah kitenna hong nei nupa hong suak thak ahi Pau Sen ahi zongin ah, Cing Phengte ahi zong Topa in ah nupa hoih innkuan nuam hi in ah, tanu tapa tampi tawi in thupha a sang, sepna bawlna mavanna Topa maipha a ngah nupa thak innkuan nuam hong hisak ta hen. Khatvei lungdampihna in khut beng ziahziah lai dih ni. Amen, amen. Nakpi takin ah nuam hang. Tu in ah i hun a banah pai ding hang a, lungdampihna la, Siamah Vung Hoih a lem ta maw? A lem le Siamah Vung Hoih in ah lungdampihna la a man hong saksak ding a, tua khit tak ciangin ah Cincin tung panin ah lungdampihna la mah a ngaikhawm hi ding hi hang. Tua khit ciangin ah inntek lam panin ah, mopa lam pan ahi zongin, monu lam pan ahi zongin, biakinn ahih manin ah maw taw, hi na, a om bangbang a gen nuam peuh suakta takin ah kigen kizang thei hi cih tuate inntek thugenna ciangah a samsuak hi ding hi hang. Tua khit ciangin ah lungdampihna la mah ahi, Pangsak khua kipawlna innkuan panin ah lungdampihna la pawl tua teng a ngaikhawm hi ni. Khutbetna tawh muak khawm ni ei guai. Khai le tuni in ah Cing le Paute mate, amau e kitenna mopawi ah lungdampihna la sa thei ding ka hih manin ah lungdam mahmah ing. U Cing in ah mate, U Pau kiangah a gen nop thu teng khempeuh nang a la in hong saksak in ci ahih manin ah, amau pen ka theihtheih ciang mate a kingaih zong sawt tuak mahmah in ah zong hampha sa mahmah ing. In ah ka thungetnate Topa'n hong dawng, zalmang hi nawn lo, taksin thu hi ta ci maw. Tua kipanin ah a dangah hi den ning ka nuntak sung tawntung in ah cih la tawh lungdampihna la hong sa ning in ah, tuni amau ni ahih manin ah khatvei dingsak ni, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Ka nuntakna tua kipan nang a dingin kong kipia hi, nang tawh mah ciang suankhawm dingin kei hong tangin aw. Nang tawh thupha sangkhawm dingin nopna dahna zong thuakkhawm dingin ka hu tawp dong nang a hi den ni. Kong kipia hi maw? Ka lungsim pumpi ka kha tha le nga, hai bang ka ngak la ka lungtu tuang hong tung ta. Hih bang khen ding sin thu lel kei ni. Lungding cinna na sia kong zuan ka nuntakna a bei dong ni hong it den ni. Tun hong kamciam ing ka hih bangbang nang a dingin kong ki-ap hi maw? A tu lo in na ta kong it a, Topa'n ka thungetna hong dawng cih lam ka thei. Sapna teng cinna ni gel sin thu zang hi lo taksin thu hi. Ka nuntakna a bei dongin hong it den ni. Tun hong kamciam ing ka hih bangbang nang a dingin tua kipan hong it den ni. Ka hu tawp dongin tua kipan in. Topa nupa thakte thupha piaksak ngiat ta hen. Siamah Van Khuih tungah lungdam mahmah hang ei. Zalmang hi nawn lo taksin thu hi ta. Nakpi takin ah lungdam hang. Cincin khutbetna tawh muak suak ni leh. biakinn kuan sung, Pasian gawmsate mi in khen kei hen. Ciambel lo itna, mawhna maisak den itna, lungkituak diamdiam innkuan nuam den hen. Thumanna, a citakna, itna a pumkhat Jesu, dahun nop thuak khawmin si zong itna kiten hen. Lungdamin khut kilen in Pasian itna inn sung nuam den hen. Pasian gelsa bang itna pumkhat suan kuan sung, Pasian gawmsate mi in khen kei hen. Ciambel lo itna, mawhna maisak den itna, lungkituak diamdiam innkuan nuam den hen. Thumanna, citakna, itna a pumkhat Jesu, dahun nop thuak khawmin si zong itna kiten hen. Lungdamin khut kilen, nunna kumkhua sawt ta hen. Pasian itna inn sung tuam den hen. Thumanna, citakna, itna a pumkhat Jesu, dahun nop thuak khawmin si zong itna kiten hen. Lungdamin khut kilen, nunna kumkhua sawt ta hen. Pasian itna inn sung tuam den hen. Pasian itna inn sung tuam den hen. Amen. Pasian itna in ah inn sung tuam den hen ci-in ah thupha i paihna mah bangin ah nupa thakte hong lam uh innkuan thak sungah Pasian itna in tuam den hen la, amaute gel kikalah Jesu in ah mun la in ah a nuam pen innkuan hong hisak ta hen. Lungdam hang. Tu-in ah monu lam pan, mopa inntek lam pan ahi zongin ah, monute lam pan ahi zongin ah, lungdampihna ahi zongin gen nop bangbang a omte inntek hun hisak ding hi hang. Khutbetna tawh muak khawm ni. Hello. Lungdam ei, a masa in ah Pasian tungah lungdam thu puak masa nuam ing. Tua ciangin ah a nihna ah siate ahi zong, sia siamahte a kuamah peuh le pawlpi mite tungah lungdam thu ko nuam ing, mediate ahi zong maw. In, tua ciang tuni in ah mopawi a hong pai mimal kim khuapihte vive hi phial in ah, ciang lawm le ngual pawlkhatte le hi a boss te, Pau Sem te boss te zong kei sin a lungdam. Lungdamna bek hi mai, ka soi teng siapate ahi zong Pau Sem te na zong soi khin in ah, ahi zong amau soi loh pawlkhat na soi lai tong in ah, lungdam kohna bek hi. Hi in, kei kong din theihna pen naupang Malaysia ah ka om ning nong te uh hang, upa om vet lo in ah, kamsiatna cing hiam maw, Kam thuah ing, siatna nopna ka tuak hong ciang om vet lo, thudot cing kam kikuppih ing cih mel zong om mel vet lo in ah. Hi in, kei a naupang pen ka kicih leh, hiah tuangpipa nang ding ve leh nang biakinn na zong a tektang zaw deuh na hi ciang ka cih leh, ahi sei bangin ah nangman hong ding mai aw, nang upa zaw na hi ciang ci-in ah ken hong ding mai suak ing in ah lungdam ei. Hi in, kei kong din theihna pen Pau Sen i a pu, a nu, a nu i nunglam maw. Hi in, ka beh min uh pen Khum Mu Beh. Hi in ah, ciang kei kong din theihna pen a pu, Pau Sen i pu, a nu i a sanggampa, ka pa, ahi in ah ka Piang Nang, Pu Piang Nang Suan te hi ung ei. Hi in ah, Pau Sen te a pa zong Khum Mu Beh mah hi in ah, Pau Sen te u, a nu te unau, ka pa te unau pen mi salih hi in ah, mi salih lak pan ah Pau Sen i nu pen ka nino mah, ka nino hi in ah, numei nih hi in. Tua ciang Pau Sen i pate lak pan kei liat hawng hi in ah, tu laitak salih in hong dampih lai in ah, pasal li le numei li dan a kei ciaptehna hi in ah. Tua ciang Pau Sen te unau pen mi nga fa in ah, amah pen a lina hi in ah, a dang tengin a u numei khat in pasal nei khin. Ning ciang a u pen pasal pen hong nutsiat zawh sawt, Pasian in a zat cing laitakin ah, a khang ah zi neih hun lian laitakin ah Pasian in hong laksak maw. Zong amah zong phawk mahmah ung, U Kam Lang zong phawk mahmah ung cih pulak nuam ing in ah. A ciang vai teng Kawlpi ah nino ni man khin uh in, pute in ahi zong a tanu uh Cing Pheng, a tunu uh Cing Pheng pen kei Pau Sen zing in a phal takin Zo ngeina tawh ahi zong, Pasian thu lam tawh ahi zong, picing takin thupha kipia in ah, kikensak zong kei seih zawh mopawi ah kikensak tam pen sa ing. Hi in ah lawm le ngual a kuamah peuh, amau in zong lawm le ngual, amau zong mi hoih hi mai. Hei lawm le ngual hau in ah, melseite in zong a tu i cin ah, na pute in phal takin Zo ngeina tawh ahi zong, mopawi picing takin thupha tampi kipia in ah mopawi mansei khin maw. Sia in cin zong soi khin uh in ah, siate in ahi zong soi khin uh, lungdam. Tua ciang khuahun, siate in soi khin ven ah, khuahun hoih hi leh Kawlngam kal masa ing in ah, Kawlngam ah kiteng ing a ci uh hi in ah, khuahun hong siat teng tawh kiteng lem, lem thei lo in ah, a kingaih zaw uh i soisa mah bang kum 10, kum 10, kum 1 sung bang a lut ci in ah, lungdam huai sang, kum 10, kum 1 ci taktak a, a kingaih uh hi bang a, a kitensa uh lungdam, lungdampih mahmah hang ei. Hi in, tua ciang tuni hi bang vai hong piansei nangin nang buaipih, hiah tanu tapate a ngim a tawl mimal kim sempo Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah hong pai sempo in hiah na pumpi bek uh tawh hong pai hi lo in ah khuttawi tawh hong pai mimal kim tungah lungdam mahmah ung. Ngen ah tua ciang a lim, a lim lo, a lim nong lim o zong in ah tanute nong bawlsak dan ciang hun man ciangin ah hong zatsak tek un, kuamah an ne lo peuhmah in inn lam zatsan o vun cih tua teng pulak ing in ah, phawk lo om lai leh Pau Sen in behlap lai hen la na maw, kei lam pan tua teng hi, lungdam mahmah ei. Ci tawng ei le. Khai le. Mingla ba. Mopawi ci le leu maw. Hi na, kei zong lungdam kohna numei lam pan hong nei zing hi ing in ah. Inn lam ah dong sani ni in ah man khin in ah lungnuam tak in ah, Zo ngeina tawh ahi zong in ah lungdam kohna tampi tak man khin in ah nakpi takin lungdam hang. Monu le mopa in ah hih bang in ah hun a ngel zong in ah hong tangtungsak ing, i biak Topa ahih man in ah tuni in ah hih bangin hun i ngelna a om hang in ah ei a pai ingte ahi zong, i siate tung pan hi zong in ah, pawlpi sung poh khat pan in ah ahi zong in ah, lam kawmkal ah accident na khat poh zong om se a, i lo bang lo khat poh zong kituak se za. Ahi zong in ah hihte sem poh haksatna om lo hi lo in ah, hihte sem poh hong nawktanpih a, ngualzawhna hong pia tu in ah, nuam tak in ah mopawi hong zangsak se i biak Pasian min phat masa hang. Tu khit zawh ciang in ah hih bang in ah mopawi bawl sei nang in ah, nupate in ah ngel in ah, numei lam pan hi zong pasal lam pan ka ngel uh hang in ah, hall cihte kisam in ah, hallte kawm ing hi leng sum tampi tak bei ahih man in ah, pawlpi, ZCA pawlpi pan in ah siate ahi zong in ah pawlpi upate in ah hi zong nuam tak in ah biakinn hong zangsak sei ahih man in ah, pawlpite tungah le siate tungah zong lungdam thu nakpi tak in ah hong ko masa, hong ko ing. Tu zawh ciang in ah, hih bang in ah i ngel hang in ah khuapi uipi le u le naute kuamah hong kihe lo le uh cin zong, pawi nuam sei lo ving ahih man in ah, hih bang in ah mimal kim off day te ahi zong in ah hong la a maw taw, nong kihelna tek uh zong i biak Topa in ah note innkuan sungah nopna le ngualzawhna, itna hong tungsak sem ta hen cih thupha hong pai ing. Tua ahih man in ah tu in ah nakpi takin lungdam in ah, an ciang in ah mopawi man ing ciang in ah, en cin zong sangpu in zong soi khin in ah, nek le dawn om ahih man in ah, kuamah a ne lo in ah, hong kalsan lo in ah, ngilvah tak in ah ne un cih, neksak un cih thu hong thum ing. Nakpi takin lungdam, lungdam ko suak ngei, numei lam pan maw. Lungdam kohna nei, inntekte tungah nakpi takin ah lungdam hang. Tu in ah saktui vontawi pan in ah vontawi teng lungdampih lasakna khutbetna tawh muak khawm lai ni ei. Zaknop taka langsa ziahziah. Hun tawite Topan thupha piaksak ta hen. Zaknop lua kisa i bil bang deih taka i ngat phei hi e. Lungdam mahmah hang ei. Ina, ken tenga moliah pen zong kua hiam ci ka theih kei leh Zonu na hi ina. A lai sai. I moliahte zong kilawm. Hi mote zong kilawm. Cingpheng in zong a lawmpa huh zo dingin lamen ngiat ing. Lai Siangtho in ah numei pen pasal a huh ding ci ven maw. Hi in, tun zong a kihuh kholkhol tau hi in ah. Thu kikum khawmkhawm in ah. Nakpi takin ah, lungdampi hang a tu in ah, ei ngaklah pen lam pai nuam ta hi man. Ei ngaklah pen lam a pai nuam ta nitak ciangin ah, tutpihna khangno min tawh zong om thei om lo thei. A hangin ah moten tu lamah zan khawng kitutpihpih ding hi nawn kei ci pahpah uh in maw. Amau ngaklah pen, ei ngaklah pen a tuam, amau ngaklah pen a tuam hi in kum 10 bang a ngak hi na mate. Pa hi na, hun hong pia zo nawn lo tam pian in. Ahi zong a kitelsiam mahmah maw. Tua ahih manin ah, khuapihte na zong pawlpi khangnote hun hong piak zawh kei leh khuapihte na zong sawtvei na tutpih kei un cih zong kivaikha nuam hang ei. Kum 10 bang a ngak teutau aite maw. Nakpi takin ah lungdam hang ei. Tu in ah, siapa in ah lungdam kohna thupha piakna hun zawhna hong nei hen la, tua khit tak ciangin ah phatna la i vekpi in ah dingto in ah innkuan ki-it leng cih i nei khawm ding a, i sa khawm ding a, tua sungin ah siapa ahi zongin ah, mote ahi zongin ah, pulpit tung panin ah, pusuahna tuahna hong nei ding uh hi cih tua gen nuam hang. Tua teng i zawh tak ciangin ah Sia Thang Ta in ah aman ankuang a ding lungdam kohna tua teng neihsak suak ding hi. Kha leh siapa tungah i hunte ap kik hi ding hi a ngei leh. Dingto ni leh thungen ni maw. Thungetna nei ni. Hong it Topa, tuni in ah Tangdal Do Pau le Lia Man Lun Cingte pumkhat suahna hun manpha a kipat a laizang a tawptan nuamtakin ah hong zawhpih in ah nong ompihna nong kilatsak man na tuah lungdamna kong ko uh hi. Kanaan mopawi ah nang na kihel a, lenggah tui a bei tak ciangin ah nangma khutma a khum zaw, a lim zaw, a cil zaw om mah bangin tuni mopawi ni bek hi lo in ah hong tung lai ding kum le kha hunte ah nupa nuntakna, innkuan nuntakna a khum zaw, a cil zaw, a hoih zaw thupha tawh na tate na dawn tuah ta in. Tuni pumkhat suak Tangdal Do Pau le Lia Man Lun Cingte ahi zongin ah hih lai mun ah hong paikhawm nupa innkuan mimal bangkua kim, innkuan hoih, nupa nuam, Khristian innkuan manphate suah theih nadingin ah i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna, tonpihna thupha in ah ei teng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. Innkuan ki-it leng. Kimkot teng kilawmna, innkuan ki-it leng. Aw, ging khempeuh lungdamna, innkuan ki-it leng. Lungnopna le kicinna, kiheina teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Bukno khat sung zong nuamna, innkuan sung ki-it leng. Hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Bukno khat sung zong nuamna, innkuan ki-it leng. Huatna enna om lohna, innkuan ki-it leng. I paina tengah nuamna, lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah ang, innkuan ki-it leng. Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it leng, leitung teng ki-itna dim, innkuan ki-it leng, lui ging bek zong la ngaihpih, van dum bek zong maitaina, Pasian van pan hong nuihpih, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Khai le nek le dawn a ding lungdam kohna nei khawm ni. Pa Pasian, nangma tungah ka lung uh a dam hi. Leipian ma pekin ah na ngimna na deihna om mah bangin ah, tu-in ah Topa, na tapa Pau Sen le Cingphengte kum tampi sung ki-it kingaisak in ah, a lunggulhna uh le Topa, a ngimna a tupnate uh tuni-in ah Topa nangman hong tangtungsak a, pumkhat suah kitennate nong zawhpih man ka nuam uh hi. Inntekte tung pan hong luangkhia nek ding dawn ding, hong luankhiatna nak thupha hong piaksak inla, a gim a tawlte a sep a bawlna ah Topa, cidam henla, thahat semsem henla, nangman thupha hong piaksak in ah, a zang ding na tate zong Topa kote in ka lungdampihna uh le a kiteng thak Topa na tate nupa kikal sungah innkuan hoih innkuan nuam ahihna hi henla, kote a ding ka cidamna uh, ka thahatna uh le khat le khat ka ki-itna hong hisak in ci-in, ka nek ding ka dawn ding khempeuh Jesu min tawh siansuan ka zang ding uh hi Pa Pasian aw. Amen. Hehpihna tawh maw, na tutna uh a,